Aja orang garing dah pian. Sama aja gula manis lagi lah. Pahit inya. Ya ujar kakawalan, ya kalo, waktu kita sigar nih, waktu kita garing, ya kalo, jangankan apa jar, apa, pohon bilungka aja, ya kalo, anu, sawo mantah kada tapencok ya. Sawo mantah. Nang sigar aja punya sawo mantah, biar rusak muha. Nah, coba. Hadza khalqullah. Nah, jadi apabila kita mentafakurkan keagungan Allah, Allah itu agung di hati kita, hebat di hati kita, maka kita diberi Tuhan ibadah seperti 1 tahun. Mudahan Allah memberi waktu lawan kita. Mudahan Allah menulungi kita nah, mau nang sama itu. Ya kalo, ya jabah sekumpul bare, walaupun napa handak guring kah, jar sidin nah, taguring-guring bebe. Nyaman banar itu, handak guring aja. Inggih, maka dasar capat pian. Nah, kita tu tafakur capat banar taguring. Apa sebab? Apa sebab? Karena iblis muar. Lalu dikamihinya mata kita. Sariknya. Maka lakas banar urang nang babacaan kah haratan barabah nitu, lakas banar guring pian. Inggih. Lakas banar guring. Lakas banar guring. Makanya urang nang pina lambat guring, lambat guring, coba bawai tafakur pian. Karena iblis indah kita dapat pahala. Karena itu ibadah nang enteng tapi nilainya luar biasa, bukan main. Nah, itu ya pasti keberatan iblis, maka dihaurnya ya nang lakas tanganga tu. Ya kah? Arba aja. Jadi ujar kawal Jumahat tahu kah ya. Nya anu mangaruhnya tu arba. Satu. Nang kedua, ada tafakur itu nilainya seperti 60 tahun ibadah. Subhanallah. Han Rasulullah ya. Rasulullah. Sagan siapa ya? Sagan kita, umatnya. Sidin tahu pang kita ni pangoler baibadat. Sidin tahu umur kita ni handap, kada sepanjang urang-urang bahari. Nah, di sini perjuangan Nabi kita supaya napa? Gawian kita walaupun kecil, namun nilainya besar. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين. ثم قال. Sayyidah Aisyah, beliau berkata, akal itu ada 10 macam, ada 10 bahagi. Lima nang zahir, lima nang batin. Nah, nang zahir sudah kita bicarakan. Yang pertama adalah di dalam diam. Jadi, urang nang baakal adalah urang nang banyak diam. Nang kedua, urang nang baakal adalah kada panyarikan. Nang katiga, urang nang baakal adalah urangnya suka mengalah. Suka mengalah, tawadhu ja kita. Nah, kemudian nang keempat, urang nang baakal itu adalah urangnya amar ma'ruf nahi mungkar. Yang kelima, urang nang baakal itu adalah suka beramal soleh. Mudah-mudahan Allah beri lawan kita barataan. Wa ammal batinah, adapun nang samar, nang tersembunyi secara batin, yang dinamakan akal itu, fa awwaluha at-tafakkur. Nah, orangnya suka tafakur. Tafakur. Jadi tafakur ini nilainya luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sanatin." Ada min ibadati sittina sanah, ada jua. Tafakur sebentar itu bisa menghasilkan ibadah 1 tahun, ibadah sunat. Subhanallah. Nah, jadi kita kada tahu ibadah manusia, ya kalo. Inggih, siapa tanya dia mantuk jua istilahnya. Dia kada tahu dalamnya ada tafakur. Nang kita jungkang ruat, jungkang ruat ni rasa paiyanya, nah, kalah sakalinya. Siang puasa kita, kalah kita, dapatnya urang nang tapakur ni tadi. Ada lagi hadis Nabi, tapakur sebentar itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Subhanallah, 60 tahun ibadah sunat. Nah, lalu di sini supaya sinkron, pas munasabah satu hadis ini, satu hadis. Nah, ini lalu Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, beliau meuraikan, menjelaskan. Hadis Nabi, tapakur sebentar menghasilkan 1 tahun ibadah. Tapakur apa? Tapakur dengan kebesaran Allah. Allah itu, Allah itu agung di hatinya karena melihat cendera matanya. Cendera mata dari Allah, ya alam nih ini. Allah maulahakan langit nah ulahan unda. Allah maulahakan bumi nah ulahan unda. Matahari nah ulahan unda. Jadi di ketika, apa maksudnya, orang nang tapakur ini dia memikirkan hebatnya Allah, agungnya Allah, besarnya Allah. Ya kah? Nah, ini orang nang ma'rifat namanya, menghasilkan ma'rifat. Itu. Jadi duduknya sebentar tapakur lebih baik daripada ibadah sunat 1 tahun. Malamnya diisi dengan tahajud, siangnya diisi dengan puasa. Tapakur sebentar. Nah, makanya di sini kadang-kadang kita napa, dihaur-haur oleh iblis. Jangan sampai kita itu tapakur. Jangan sampai kita itu menggunakan waktu untuk tapakur itu tadi. Kan mengingat, apa, melihat akan kebesaran Allah. Misalnya melewat diri kita, mah hebatnya Allah maulah diriku, ya kah? Kepala di atas, tangan, batis, ringkasnya bahkan lengkap. Mata dua, lubang hidung dua, talinga dua, muntung dua, apa, muntung sabuting aja lah. Itu tangan dua, batis dua, alhamdulillah, subhanallah. Nah, itu kan luar biasa cetakan Tuhan nih, toknya tuh. Coba di dalam parut mama tuh adalah tuangan manusia, adalah? Ada kah tuangannya? Kadada. Begitu keluar, subhanallah, sempurna. Nah, jadi menurut hadis, tiap-tiap napa, anggota badan kita itu ditahan oleh malaikat sehingga menjadi mata, menjadi hidung, menjadi napa, muntung, menjadi kepala. Satu anggota tuh tujuh malaikat nang menahan. Untung-untung malaikat tuh kada bisa guring atau mengantuk, jaka tidak lilih ham sudah. Kira-kira kada behidung gitu. Nah, ini. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Apa aja ulahan Tuhan tiada ada sia-sia. Elok semua. Gitu. Ya lah. Nah. Nah, itu nang kita tapakurakan tuh, mah hebatnya Tuhan, mah hebatnya Tuhan, ya kah? Mantapakurakan. Nang wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Itu nah, membuahkan hebatnya Allah. Di ketika kita memutar mata kita, pendengaran kita, semua adalah hadza khalqullah, fa aruni madza khalaqal ladzina min dun. Ini ulah unda nah, ini ulah unda nah. Itu. Ini hadiah unda nah, ini kenang-kenangan unda nah. Ini nah cindera mata unda nah, jar Tuhan. Kemana kita mutar mata kita, kemana telinga kita, kemana hidung kita mencium apa aja, hadza khalqullah, ini ulah unda. Nang kita rasa manis, padas, kalat, hambar, hadza khalqullah, ini ulah unda. Kada nang lombok nitu, nang maulah padas Tuhan jua maulahakan. Ya kah? Bukan nang si manis nih, si gula nitu pang maadakan manis, Allah jua nang maandaki. Di luar kita nang rasa manis, rasa ini semua Allah, hadza khalqullah. Jadi nang maulahakan manis di gula Allah, nang maulahakan rasa manis di muntung kita Allah jua. Allah jua. Inggih. Aja orang garing dah pian. Sama aja gula manis lagi lah. Pahit inya. Ya ujar kakawalan, ya kalo, Waktu kita sigar nih, waktu kita garing ya kalo, jangankan napa jar, apa, pohon bilungka aja ya kalo, anu, sawo mantah kada tapencok ya. Sawo mantah. Nang sigar aja punya sawo mantah biar rusak muha. Nah, coba. Hadza khalqullah. Nah, jadi apabila kita mentafakurkan keagungan Allah, Allah itu agung di hati kita, hebat di hati kita, maka kita diberi Tuhan ibadah seperti 1 tahun. Mudahan Allah memberi waktu lawan kita. Mudahan Allah menolongi kita nah, mau nang sama itu. Ya kalo, ya jabah sakumpul bari, walaupun napa handak guring kah, jar sidin nah, taguring-guring bae. Nyaman banar itu, handak guring aja. Inggih, maka dasar capat pian. Nah, kita tu tafakur capat banar taguring. Apa sebab? Apa sebab? Karena iblis muar. Lalu dikamihinya mata kita. Sariknya. Maka lakas banar urang nang babacaan kah haratan barabah nitu, lakas banar guring pian. Inggih. Lakas banar guring. Lakas banar guring. Makanya urang nang pina lambat guring, lambat guring, coba bawai tafakur pian. Karena iblis indah kita dapat pahala. Karena itu ibadah nang enteng tapi nilainya luar biasa, bukan main. Nah, itu ya pasti keberatan iblis, maka dihaurnya ya nang lakas tanganga tu. Ya kah? Arba aja. Jadi ujar kawal Jumahat tahu kah ya. Nya anu mangaruhnya tu arba. Satu. Nang kedua, ada tafakur itu nilainya seperti 60 tahun ibadah. Subhanallah. Han Rasulullah ya. Rasulullah. Sagan siapa ya? Sagan kita, umatnya. Sidin tahu pang kita ni pangoler baibadat. Sidin tahu umur kita ni handap, kada sepanjang urang-urang bahari. Nah, di sini perjuangan Nabi kita supaya napa? Gawian kita walaupun kecil, namun nilainya besar. Lalu ke mana arah pikiran kita tadi? Tafakurnya kepada dosa kita, kepada perjalanan akhirat. Nah, itu. Jadi bilanya kita memfokuskan pikiran kita kepada perjalanan akhirat, sama apa aku ni mati kena baiman kah kada kah, husnul khotimah kah su'ul khotimah, tuk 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 tuk, hati takut kepada Allah. Lalu ni, ya Allah, ya Allah, lalu handak memaraki Tuhan aja lalu, lalu mencari ja amalan nang supaya mati baiman ta. Nah, semangatlah beramal saleh. Ada nang tadi inya makrifat aja, kepercayaan aja. Nang tadi, nang ibadah seperti 1 tahun tadi, itu cuma makrifat. Ada ini makrifat menghasilkan ibadat pulang. Di mana ibadatnya? Itu tadi. Karena takut mati kada baiman, lalu mencari amalan-amalan, gawian-gawian sama apa supaya mati baiman. Guru, minta amalan guru nang supaya mati baiman. Jadi guru ndagin balum mati jua lagi nah. Iya kan? Nah, jar guru sudah sama ini, aku dapat guruku ini, kita sama-sama mengamalkan, mudah-mudahan mati baiman kita. Nah, sama itu caranya ya Allah. Jadi si guru tadi tetap takut ja lawan Tuhan, kada nang, oh ini nah baca lah, ini model sama nang sudah di surga tu guru ya Allah. Nah, jadi guru aku balum mati jua, kada tahu jua lagi nah. Artinya mulianya ikam dah nang ikam pinta nitu, nang sabujurannya nang dipinta, nang saaslinya. Nggih. Nang lain-lain macam-macam datang ya minta. Nggih. Di antaranya nang minta tu sama apa guru jar, nang supaya bini tuha mau mangawinakan, ujar guru ndagin wahdaniyat jua tahu aja guru. Nya ada jua apa nang datang kisah guru-guru kita bahari ya Allah, datang wadah guru, guru ni sidin ya dua tiga empat jua lah, Ji Samsu bibai, inggih. Lalu datang nang ini handak menuruti guru nah, kisah mutabaah nah. Guru ja, sama apa supaya bini tuha jangan sarik. Jadi ja guru, unda gin sarik bini unda jua ja sudah. Nah, itu. Nah, jadi nang dipinta tu kebanyakannya adalah urusan dunia. Ning ini kada nang dipinta sama supaya mati baiman. Satu, ya kah? Dikubur sama itu jua sama apa? Kita ini kena menghadapi Munkar Nakir. Ya Allah, kita di dalam dunia jin bilang kada bisa baurusan pian, ya kalo? Uma nang ngaran polisi takun, ya kalo? SIM mana aja? Jadi ujarnya pas dua laki bini bakandaraan badua. Nggih, ujar nang di bini, ujar nang bini manggawi lawan nang laki, "Pabila pian patuh lawan polisi itu?" jar. Ya, sakalinya nang ngaran nang laki tu Kasim. Bahasa singkatnya SIM mana, sangkanya SIM ikam handak ka mana, sangka nang bini, nang bini ini kada pintar jua sakalinya. Pahabisannya gara-gara kada napa, kadada bisi SIM, ditelang oleh polisi, Bib ai. Jadi ujar polisi, "Ikam kutilang." Jadi ujar si Pak Kasim, "Amun aku kutilang, nyawa katutut," ujar. Polisi di mana katutut? Susah bapak ja. Kak, unda kada susah ja, banyak bisi pahumaan tahu aja. Kita kada bisa bermasalah, ya Allah. Apalagi Munkar Nakir, ya Allah, sama apa ya? Lalu mencari pulang amalan sama apa supaya selamat daripada Munkar dan Nakir. Ha, itu tuh artinya menggugah aja kita, membawa semangat mencari keselamatan aja lalu. Nah, jadi tafakur akhirat seperti ini, ya, tafakur masalah kiamat, tafakur masalah hari kemudian, ini membuahkan nilai hasil lebih baik daripada beribadah sunat 60 tahun. Subhanallah. Mudahan Tuhan memberi waktu jua lawan kita. Nah, jadi lalu hidup itu banyak khauf, banyak takutan. Takutan mati su'ul khatimah, takutan kada kawa menjawab Munkar Nakir, takutan kalau pina dikubur gelap, ya kah? Kada bisi kawal, mbah itu pulang rasa ngeri dan sebagainya, macam-macam ai. Ngaran kubur, ya kalo, takutan awak ni napa disiksa sehingga hancur. Apalagi nang di awak kita ni hibak ulat jua sudah, ya kalo. Coba pian, iwak haruan tu atau iwak napa ngarannya, wadi, nang rajin di wadi tu nah, ya kalo, timbul kalo ulatnya. Di mana ulat tu timbul? Di awaknya jua. Awaknya nang baulat. Nah, sama itu kita nang ini nah, ya kalo, 3 hari, 7 hari, sampai menyalawi, timbul bau sudah. 40 keluar di segala lobang melobang darah. Kena berapa pulang, keluar pulang danur. Nah, imbah nitu yang bebau, ya nang meledak nih parutnya, brok, nang keluar ulat berataan. Ya Allah. Han itu diri kita, itu diri kita. Nitu nang pina disayangi, gara-gara maurus ngini haru kada sumbahyang sakalinya. Ya kalo, bacari ja, bagawi ja, maurusi si jasmani ini, sakalinya mati haru jadi ulat. Ya nang menyalawi, ya kalo, maniga hari, manujuh hari, menyalawi, ma-40 roh itu nah diijini malihati batang tubuh, malihati diijini. Ya nang takutnya, aduh, siannya ikam, siannya ikam, ujar roh kita malihati tubuh kita nang baulat ngitu. Han, coba. Gara-gara maurusi nang si baulat nang ini, hakun kada sumbahyang. Gara-gara maurusi nang baulat nini, hakun mancari bahapal. Ya kalo, nang haram-haram, haram, riba, macam-macam. Gara-gara mencari nang ini diperjuangkan nih. Memperjuangkan rumah inya, memperjuangkan mobil, memperjuangkan fasilitas di dalam rumah. Ya kah? Sehingga terlupakan bekal-bekal akhirat. Terlupakan sangu-sangu akhir, aur maurusi inya. Coba perhatiakan pian. Maurusi napa kita rajin tak? Nang sibuk, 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 sibuk. Ya kah? Haur, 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 pas jadi buluh. Jadi paring. Nah, itu haur-haur terus kita, sehingga napa? Itu nang kita perjuangkan, nang kita bela, nang kita cariakan, sakalinya nang ini hakikat diri kita, nang babau bosok dan sebagainya, hibak lawan ulat nang ini. Urang belajaran kada umpat, ya kah? Urang sumbahyang bajamaah kada mau, ya, coba urunan di kampung macam-macam ai alasannya kada umpat. Nang diperjuangkan haru jasmani ja, rohani kada teperhatiakan. Inggih. Kalau jasmani perlu baju, rohani perlu jua. Jasmani perlu makan, kalapat katupat, megeli. Megeli itu di Martapura, ya kah? Han, rohani lebih lagi nya mengutamakan mencari makanan inya. Jasmani perlu perhiasan pun itu jua. Jasmani perlu naungan, hati roh perlu rohani tadi. Jasmani perlu santapan, rohani lebih-lebih lagi. Bekal sama. Jasmani kita perlu bekal sangu, rohani lebih banyak karena perjalanan panjang lawas. Itu untung-untung tadi ada amalan-amalan tadi nah. Rasulullah meninggali, ya Allah, supaya kawa apa kita menambali nang kakurangan-kakurangan nang bahari, nang banyak waktu nang kosong-kosong tabuang-buang nitu. Untung-untung itu ada. Kan tapakur sebentar aja pada teh. Itu nang kita pikirakan tu. Nah, jadi apa aja kita mahasilakan takut kepada Allah. Jadi maingatakan kubur sama apa, padang mahsyar nang sama apa, ya kalo, titian sama apa, batimbang sama apa. Kena di akhir, di padang mahsyar tu kena ada panggilan, "Aina fariqun fil jannah wa aina fariqun fis sa'ir." Eh, mana golongan orang masuk surga, silakan. Eh, mana golongan masuk neraka, silakan. Itu. Sama itu kalau aja bilanya ada panggilan neraka, kada handak ja. Ini kada kawa, kada kawa diapa-apa nih, sudah. Inggih. Sama itu sudah. Ya, kaya ibarat nang apa ngarannya tu lah? Ibarat nang perkumpulan, anu, itik, ayam, kucing, betiga nah. Itik, ayam, kucing babaur, kiau masing-masing. Ya, misalnya, krrr, nang datang siapa? Ayam. Itik kada meherani. Lain inya dikiau. Nang datang kucing. Ya Allah, ayam anu, datanglah. Kada jua ayam. Han sama itu. Ri, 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 ri. Ya Allah. Nggih, nang datang napa? Itik, nang lain kada mau datang. Nah, itu. Jadi, sama itu jua panggilan kepada pesawat, nah, apa, kepada penumpang pesawat ya, kepada penumpang pesawat Lion Air dengan tujuan, ya lah. Nah, itu kan masing-masing tuh melewat pintu anu. Nah, itu nang lain kawa lah masuk. Kada kawa melihat, nah, ini penjaga, nah. Kada kawa, lain nih. Sama itu jua, kalau bila handak menyerobot kena, ya kalo, mana golongan orang surga, jangan handak menyerobot. Kada kawa, malaikat ada, hei, nyawa lain, belangnya, cirinya ada, eh, sudah nya malaikat nyawa lain nih. Nanya kawa pang. Nah, itu nang dipikirakan, di mana kita, ujar sidin tadi. Nah, pikiran nang seperti itu mahasilakan ibadah seperti ibadah 60 tahun. Mudahan kita diberi waktu jua. Nah, iblis keberatan banar, pian keberatan banar, dicurinya pikiran kita tu. Kanapakah bilanya handak guring mikirakan isuk kena. Makan apa isuk jar, nasi kuning kah? Lontong kah? Katupat kah? Itu ja pikiran handak guring. Nang babiniannya pulang, "Isuk napa yo gawian, manggawi apa yo?" jar. Nah, han dicurinya pikiran kita supaya jangan mikirakan langsung itu. Karena napa? Kanyanyamanan jar iblis. Baya satumat mamikirakan itu dapat ibadat sudah. Beuh, sadapat mungkin pian dilingahakannya kita, dicurinya banar, diculiknya pikiran kita. Ka mana inya manculik? Diarahakannya ka dunia, diarahakannya ka dunia. Mudahan kita diberi taubat oleh Allah, istiqomah dalam ibadah, husnul khatimah indal maut.